အားလုံးပဲမင်္ဂလာရှိရနေပါရှင်။မြို့ပြည်သူများရှင်ကျမတို့နေထိုင်တဲ့ကဘာကြီးဟာလူသားတွေအတွက်အသက်ရှည်ကျန်းမာစွာနေထိုင်နိုင်ဖို့ရာတဘာဝကပေးတဲ့လက်ဆောင်ဖြစ်တယ်လို့ကဘာကြီးတာယာလှပပြီးတော့ရေရှည်တည်တံ့အောင်ထိမ့်သိမ်းကာကွယ်ဖို့ရလေကျမတို့သက်ရှိလူသားများအားလုံးရဲ့တာဝန်ဖြစ်ပါတယ်။မြို့ပြည်သူများရှင်ဒီနေ့မှာဆိုရင်တော့ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ဓာတ်ငွေ့ထုတ်လွှတ်မှုကိုလျှော့ချနိုင်ပြီးတော့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်ရောညီထွေဖြစ်စေသောအသုံးဆောင်များကိုအသုံးပြုစေသည့်ခေတ်မီအဆောက်အအုံပုံစံများဖော်ဆောင်မဲ့မျိုးစီကိုဦးတည်တဲ့ဆောက်လုပ်ရေးညီလာခံ First Green Construction Summit ကျင်းပပြုလုပ်နေတဲ့မြင်ကွင်းများကိုမြို့ပြည်သူများအတွက်ရိုက်ကူးတင်ဆက်ပေးကြပါရရှင်။ဒီခန်းနာကိုတော့ရန်ကုန်မြို့တော်စီမံသားရေးကော်မတီမြို့တော်ခန်းမှာကျင်းပပြုလုပ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။မြို့ပြည်သူများရှင်ဒီနေ့ကျင်းပပြုလုပ်တဲ့ First Green Construction Summit မှာဆိုရင်တော့ပြင်သစ်တန်ယုံမှတာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်များပြည်ပနိုင်ငံများမှပညာရှင်များနိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းအသီးသီးနဲ့ဌာနအသီးသီးမှတာဝန်ရှိသူများပညာရှင်များဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းရှင်များနဲ့ဖိတ်ကြားထားတဲ့ဧည့်သည်များတက်ရောက်ကြပါတယ်ရှင်။ကျမတို့အခုလက်ရှိနေထိုင်တဲ့ရန်ကုန်မြို့ကြီးဟာဆိုရင်တော့မြို့ပြလူဦးရေတိတ်တိများပြလျက်ရှိတဲ့အတွက်လူဦးရေနဲ့လိုက်ရောညှိချွေတဲ့အဆောက်အအုံတွေများစွာပေါ်ပေါက်ဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်။အခုလိုပေါ်ပေါက်လာတဲ့အဆောက်အအုံတွေဟာဆိုလို့ရှိရင်လေကမ္ဘာနိုင်ငံအသီးသီးမှာဆောင်ရွက်လျက်ရှိနေတဲ့တဘာပတ်ဝန်းကျင် chaos နဲ့လိုက်ရောညီထွေဖြစ်စေမဲ့အဆောက်အအုံပုံစံများအသုံးဆောင်ပစ္စည်းများဖြစ်ဖို့ဟာလည်းလိုအပ်လာပါတယ်။ Hello, my name is Jean-Marc Brûlé. I am chairman of Green Lotus NGO, which is an NGO which is French and Myanmar and is based in Yangon. And I'm also a member of parliament for Paris region in France. We do think with Green Lotus and our friends in Myanmar, with EcoDev and with all our partners, we do think that Myanmar has a huge potential to become one of the greenest country in Asia, developing all the green economy, green energy, green building, of course, green agriculture, and so many other products and so many other economical activities for the good of Myanmar and Myanmar people. So we think it was the day to talk about, now everybody's ready, to talk about this very important topic, which is the way of constructing building and houses. There are so many houses that are consuming a lot of energy, producing big greenhouse gas, very polluted and actually very bad quality of life. So we need to change that. And for the future of Yangon and our big cities of Myanmar, we need to build very responsible houses and building. And we need to do this with the business, the construction group, example Max Myanmar and other construction group, with the government, with the civil society, to produce buildings that are really responsible and are really low consuming of energy. So we need to do that all together, but also to convince all the people there's nothing better than the conference to start this reflection and to start this dynamic. So this is why we have organized this very historical first conference on green construction in YCDC Town Hall today. So there are many fields of innovative solutions. The first biggest field, of course, it is energy saving solutions and technologies. The way of constructing a house, the way the ventilation is working, the more good ventilation you have, the less aircon you need or climate solutions you need to use. The best design of the house for isolation also is helping to protect from the sun or to protect from the cold. So this is the sector of what we call passive energy. There's also active energy, using renewable energy to replace coal or oil. For example, solar panels, for example, hydropower, for example, windmills, even small one on houses or buildings. It's possible to produce electricity. Then you don't rely too much on the grid, and of course you don't rely too much on power plant, especially coal power plant, which is really the worst thing that is in the future of Myanmar. So we should really avoid that.
So solar energy is the biggest example. There's so much sun in Myanmar that it's one of the biggest tools. There's also the sector on the materials. So we should avoid to use too much glass, too much concrete, too much steel, because these are very bad materials for isolation against the heat. And we should use more natural materials, actually straw or cork, or even the dust, the tusk from rice is very good to protect from heat or to protect from cold. And of course, there's also the water issues, how to provide drinkable water to houses. Why not using the water from the rain rather than counting on the pipes? How to treat and to recycle the wasted water. This is a very green issue. Also, the question of waste, how you use the waste inside a building, inside a house, what do you do with the waste, and so on and so on. So there are many, many sectors of innovation where Myanmar can bet and invest today. ဒီကမ္ဘာကြီးမှာအစအုံများမှာအသုံးပြုလျက်ရှိနေတဲ့ဖန်လုံအိမ်အာနိသင်တန်းငွေထုတ်လုပ်မှုအားဆိုရင်တော့ကမ္ဘာစွမ်းအင်ရဲ့သုံးပုံတစ်ပုံမှာရှိနေပါတယ်။ဒါပြင်စောက်လုပ်ရေးကဏ္ဍမှာဆိုလို့ရှိရင်အသုံးပြုလျက်ရှိတဲ့စွမ်းအင်အားဆိုလို့ရှိရင်လည်းကမ္ဘာအရင်းမြစ်မှာအကြီးမားဆုံးအရင်းမြစ်တစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်။မိဘပြည်သူများရှင်ကာမွန်ထုတ်လုပ်မှုနည်းပြီးတော့ smart ကြတဲ့ဒီဇိုင်းတွေနဲ့အသစ်သောပစ္စည်းများနဲ့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ညီညွတ်တဲ့မြို့တွေကိုတည်ထောင်မှုအတွက် First Green Construction Summit ကဦးတည်လျက်ရှိနေပါတယ်။မြို့ပြည်သူညီကောင်မောင်နှမများရှင်ဒီနေ့မှာဆိုရင်တော့ကမ္ဘာနိုင်ငံအသီးသီးမှာစောင့်လုပ်လျက်ရှိနေတဲ့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် gas နဲ့လိုက်ရောညီထွေဖြစ်စေတဲ့အဆောက်အုံပုံစံငယ်များအသုံးဆောင်ပစ္စည်းများကိုလည်းပြသထားတာကိုအခုလိုမျိုးပဲတွေ့မြင်ခဲ့ရပါတယ်။ချစ်ခင်လေးစားအပ်ပါတော့မိဘပြည်သူညီကောင်မောင်နှမများရှင်ကျမဒီနေ့မှာဆိုရင်တော့ Governor Outside တံငွေထုတ်လုပ်မှုကိုရှော့ချနိုင်ပြီးတော့သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်ရောညီထွေဖြစ်စေအောင်အသုံးဆောင်ပစ္စည်းများကိုအသုံးပြုစေတဲ့ခေတ်မီအဆောက်အဦပုံစံများဦးတည်တဲ့ဆောက်လုပ်ရေးနည်းလာခံ First Green Construction Summit ကျင်းပပြုလုပ်နေတဲ့မြင်ကွင်းတွေကိုရိုက်ကူးထုတ်လင်းတင်ဆက်ပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ကြည့်ရှုအားပေးခဲ့တဲ့အတွက်လည်းမိဘပြည်သူညီကောင်မောင်နှမများအားလုံးကိုကျေးဇူးအထူးပဲတင်ပါတယ်ရှင်။